Revoir. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-a aql-aɣ di Barcelone, anda d-nusa ad nefk tayet i la Diada, ass aɣelnaw n Ikatalanen yessuturen tilelli-nsen. Iḍelli diɣ teḍra-d yiwet n temlilit di Tizi Uzzu, di tesdawit, anda ipulisen usan-d, ḥebsen aṭas n imeɣnasen n tlelli n timunent taqbaylit. Ad iniɣ akk i tmeɣnasin d tmeɣnasin i d-ibedden, i yettwawten, neɣ wid yelḥan, wid iqublen aɛdaw, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, d kunwi i d afud, d kunwi i d iseɣ n teqbaylit. Iḍelli walaɣ aɣref akatalan d win d-ibedden ɣef yiman-is, 600 000 n yemdanen arma ar amelyun n yemdanen i d-yusan lḥan i timunent. Ssarameɣ ad d-yas wass anda tamurt taqbaylit akk ad d-nɣel ɣef wayagi kan. Wa d-iniɣ yiwen wazul d aḥmayan i Massa Meknac Mira, ɣef wayen i d-tura sur Facebook, am akken diɣen akit, ad d-iniɣ i wid akk mazal umnen s Lezzayer, akka am Karim Tabu, d acu i ten-id-iṣaḥen imi d-wten di teqbaylit, neɣ imi ur steɛṛfen ara s wanay aqbayli? Ḥala lḥebs. Atan d acu i ken-yettraǧun akk wid ikerhen taqbaylit. Tanemmirt-nwen.